Hello. Pathen in hitabang phat pha loupi tah eipeh a tuni, hitabang a changou hoitah eipeh a, nangho masanga hiche sangkhol a ding thei a kum jeh in Pathen min chu thangvah na kaga pen je. Chuteng le, kanu um talou ahin, chujongle tuni hin kanu neo aum in, kanu neo hi khatvei umna hin dinpi leu kipa um inte, hoija um ham. Ama hi je, kanu neo. Ama hi amin hi Kimvei, hijeh hi. Tin le phaitol langa ho ga het dinga chu, kanaopa Seiminthang, Thangbeng, Sangnu jipa, anu chu ahi je he. Kanu um tahih jong amani ga um jin, amani chunga kipa thu ga seijin. Chuteng le abanin, loipau, sopipa Thangcha chunga kipa thu hi sei jou lou kaga sei nom in. Ama hi kipa kati bangin kipa thu hi kisei sei jongle kisei chim thei lou ding ahin. Ajeh chu, hahsat genthei laitah, dammo khoh laitah a kahung kihet to lhon ahin. Kani ni lhon a kakitaopi to lhon ahin. Khat joh sang joh chu atao jong kaum lhon lou. Kani ni lhon a kakitaopi to lhon ahin. Ti chu ahin. La hi khat kana sem in. Hiche kala hi aman eisahpi ahin. Hiche kala sem thu jong hi hin sei ing katin, ajo tel aman la jong chu hin sahpi ding ahin. 2014 a kona chu, natna kahin nei ahitan. Natna kahin nei jin, college a jong chu um lhung thei talou ding banga chu ka um ahin. Jan khat dede jong chu kho he talou kahin. Jan a ka imut chu jing a jong kho he pai pai talou. Class jong kijao talou, ka roommate pa jong chun class kajao nom lou jeh a chu imu eihisah ahi. Atichun ka imu pai pai nilhah lam hitan. Pung 2, pung 3 lama kahung khahdoh ahin. Kahung khahdoh chu kangong kihei thei talou, katahsa chat talou ahin. Kalel dan dan chu. Chuphat na chun kaloinu hi phone kabol in, nei hung puidoh ngap tan kati le. Ama chu asei jin a car ahin podoh lhon in, ahung lhon le, ahung lhon ahile, lampi a hi blockade ana um kit in, phai chu kisei thei lou. Nop phat phat uva bol u hi jeng jeh chun, amani hung oh den kit lhon in, hung oh den lhon phat a hung thei talou. Hichea chun kakimai le, kakimai le le, doctor hon lou eina pe u khat. Khu chang khat seh seh chu kamai doh in, chuchu kaneh le. Phat chom phat jou a chun kati chu ahung lum doh in, kahung chat thei in. Chuphat na chun kei jong kathou doh in, hiche lou chu kaga kihol kit in pharmacy in. Drugs ne ho kabah jeng ahitan. Lou chu hat tah tah a eina jen u le, hiche lou jeh a chun kamit jong ani lang in cataract ahung hin, ka oi ahung po in, hiche lai a chu nuijat um tah khat figure kana nei ahin. Kaloi ho chun eidai nom jep lou, ahivang a chu, ol ol in asei jiuvin, toke figure ahi ti jiuvin. Kalu chu kamai pom, ka oi pom. Tengle, kakhut kakeng chu neo cha cha, ya toke figure chu kana nei. Kachena lam jouse a chun, mi jouse chun, ju don eihisah ji. Imphal a kona khu finger kamat ji a, in langa kahung doh ji in Friday tila treatment a. Te jingkah matah le Imphal a kona khu finger kamat na kache ji. Finger driver ho chun, ju addict na chu eikoi ji. Ju nadon ham eiti ji. Amahon eisei jong phat na kho ka college mai tah uva canteen bol te jong chu, chupa chun eivet eivet le nikhat hi eidatmo tan. Nang ju nadon ham eiti. Ti chu hin lim mel jong chu kikhel ve ngai tan. Hitia chun kium in college jong chu kaloinu teni jong chu jing a chun hung da lhon tan. Kathi jong le hostel in thi pai tan kate. Tua kahung doh a le itia kahung bol thei talou ding ahin. Hostel a kathi jong le Pathen loupina hitante katin amani chu kakham tangin. Hitia chu kahung hin doh kit na. Kahung che kit hin chu jouvin college kin chai in chat thei louvin kium kit in. Lhaseh hile ni 10 10 hospital a ka um lhon in, ka nupa lhon a hi. JNIMS khu keini hospital bang jeng ahi ta. Chujou a hin Silchar a doctor them e tin Silchar a ka hung kit lhon in lha ni ka um kit lhon in ima thei chom lou. Chujouvin tia um jeng ve jong hi thei talou. Phat na chun Majuli Island lama NGO khat in eihin kou lhon in. Lenna ticket jong eikah peh jeng lhon phat na chun alou thei louvin ka che lhon in. Langa chun ka ga um in, aja chun ka um masang lhon a chu ka loinu hin, tua atohna hi Guwahati a interview ka che ahin. Ka che a, chu May, February 28 jan 11 na hi result chu hung out in. Natoh ahin mu phat na hi March 14 a hi ama natoh join a hung kit. Kei chu ka toh ding tam val ji. Ahin eina het kiu kiu lhon jeh chun ka genthei lhon a ve jou tapon. 2014 a hin japi hen in Pathen kicheng lhon in lang ken hoitah in support lhon nange tin. Hijeh chun ka kicheng lhon in ka loinu hi Delhi a natohna hin dalha ahi a chu natoh ding nei talou. Hitia chu Tins Company kiti a khat na khu, i thil neo cha cha ho khu, mei ho thil ho po khu ajoh in. Hiche ho a chu eichop ahin. Fee ka peh lel ji lhon phat na hin. Che ka nupa pa hin fee eipeh peh ji lhon a. Hitia chu M.Div kahin chai a, chuteng le ama hin phatseh a mitlhi long a eitaopeh lhon ahin. Ajeh chu keini nupa hi ka nu lam ho lah a lhasam pen, adammo pen kahi lhon ahin. Hijeh in nasatah in eingailu lhon in. Hijeh in mitlhi pumpum a eitaopeh ji lhon ahin. Ka lolhinna thu lhon neocha khat ajah a, jan imu mo hela ama hi kipah ji e. Tuhin ama hi, tu ningkum a chun hana in na in, ipi hijongle tu chunga ordination kithum hin, hiche beh hi lapguh in ti chu, ama koma kana sei lhon in, taona jong ka man u hin. Tuhin ama dammo jeh a hung thei lou in hijongle, video ho jong chu ahin vet ding ahin jeh hin, ama chunga jong kipa thu kaga sei jin e. Abanin, mipa lolhing chu, numei ho jal hi kiti bangin ka loinu hi sopi Haokip te ahin, mi lungkhoh tah ahi jeh hin, na jong ka kihana lhon in, ahivang hin ama jong pang tuttun in, ka nat lai a jong chu numei dang le sotna na dalha ding tai, na dalha ding, kei kahi jeh ahi, eiti jeh in hijong ahin. Hiti chun jan teng le kei ka ti thah jing, ka boncha thah, ka kikhot ji, ama imu thei ji lou. Ka kiphat lam ji a, tola ka lut kit ji lou, ama nom kit ji lou. Achang a lum nom kit ji lou ta chu ei kaidoh kit na lupna ei luppi ji ahin. Kei jeh a chu ama jong hi jan khovah hela imu lou ji ahin. Phat kum ijat ham chu ti thah ka nei ka pum chang a ka pat ahin. Bible a mi phah pa thusim khu ka geldoh jin. Bible khanglai, Old Testament khanglai chu nila kei hi pam a ei kikoidoh ding ahin. Ahivang hi ama hin hoitah in ajin a, chuteng le, second Saturday ho seh le, angol a taona man ji a. Hiche ho jeh a hi, ama jal a hi, kahung lolhin lhon in, kei jeh a hin jum le ja tamtah athoh in, hijongle ama hi pang kutkut ahin. Tuni hi ama jal a hin, ama chunga kipa thu gasei je. Ji chunga kipa thu sei chu hoilou maithei hin, midang ga ngai dinga jong chu. Hijongle, seilou theilou hi jeh a chu gasei hin. Chule kum a chara lama konin jong ahung uvin mission field na kon Sir Robert hi, chuti adang dang ho iga dinpi le kipa um inte. Kum a chara hai, lou ngil lok te. Abo a song hong e, kipa um e. Tou tauvin la. Ka u te kum a chara um hi jeh a, kei jong hi phatseh a kana um a. Ka dammo ka hahsat lai a hi, ka u hin houna phone a mon eitaopeh jeng jiu. Maicham ho eisempeh jiu ahi. Achaina pen a dingin ka u teni lang hin phatang kate. Ajo a ding pa chu hin ka u Nehhao khatvei ga ding kit le phante. Ahung jet ho um uvin. Mo chun, pa me. Khat pa hi 1993 kum a chu, keiho galjam a kahung u hin khomun nom a. Galjam lai a sum cheng khat jong kanei lou lai tah uva, ama hi kidney failure hung hin. Lou chang khat jong kapeh man lou hin, ana sotna sot hin, ahivang a lou chohna ding kanei lou u ahi. Tuhin kamitlhan abeh jing jing in, ama chu 93 kum a chu hung thi ahi. Hia chun ama kapohnat jeh hin Lakhimpur a ka school bol chu Elijah English School. Elijah chu apostrophe S kakoi, Elijah's kati hi. Ama school tia. Ama het jing nailou vin, ama school ti a kakoi ahi. Koiman abol kha, abol kha lou ham vang chu kahepon. Ka grammar het cha sunsun a kava Martin in iti gel ham chu kahe. Di inam chu la kahe. Hiche school dang tu chana chu hing hin. Hiche kahung kitepna chu hiche school hi hi mon anei a nei hin phone uvin. Kahung bol kit ve kati, thisah lou ve kati e. Phatechan DISA, District Information System Information for Education ti tah u pui ne di. Hiche a khu register kana bol kha ahin, hiche jeh a khu thi talou di. Boina um a le chu kabol kei, kanao min a kabol hin, hin ka u ma hin, kati bangin Bangalore a chun, achai ni pen a ama phone kabol chu hile, ka president pau hin sum cheng 3 eipeh hin. Hiche a hin na u ka phone in lang chu last and final ta eiti hin. Achun college a kona kahung telephone booth chana chu kamitlhi long lhung ahi. Long lhung a ka phone kakihou lhon in cheng 3, cheng 2 kichai a cheng 1 pou thun ding ahi phat na chu dang um talou, aman jong chaina pen a chu hung doh kit ngap tan ahin ti. Chu last word hin ama chu ajo lou mong mong jing tan ahi. Ama 2100 alo hin kache kum a chu 7000 bat na ala ahi. Hiche 7000 chu 2100 lhalo a chu asa ahin. Tiang le ama hi ajo a sei bangin kaneo lai a chu kei khel a, ama khel a kei hi school eina kaisah u ahin. Imacha kasim doh di ahin, kagel ji le kakiphalam lheh jin ama kakithopi jou ji pon. Hin tu chunga jong hi ama hi damlou ahin, athana ahin, chutiang le athisan lhom ahin. Ama hi, tu chunga tabang a ga lhai le thei chi lou hin ama, thilgon khat jong hi ama, phat ma hi ava hung a, hitia hi thil ho jouse sun jan a ama hung bol ahin, ka u nei dinpi ho hi, kagel a la loupi kasa jin, ima hi imacha bolpeh thei kanei lou ahin, jong le Pathen in phatthei naboh in nang tu chung kin hoi ama jal a lolhing hi jin kipa thu kasei e. Abanin ka u hel khat beh hin dinpeh kit le kipa um inte, jo chu houbung hin tua hi insung lang hi jeh a ga dinsah khoh khoh. Te ka u nem lang hung ding le phante. Ama jong he. Hung ding to lhon tan le. Ka u nem jo chu ka ga dinsah hi hung ding le kipa um inte. Ka u Nehao loinu hi ama hi. Pa um e. Ama jong hi, hitia chu ei kineppi ta hi ni vang, kinepna bang le hi la, dammo a hinkho kiman vang a, chen khat jong hitia kison le na le, phunsetna neilou a tia ei boipi hi. Abanin ka u hel hin, ka penpi, ka thisan a ka penpi hilou vang a hi, chulai a hi, upa a hi ka nei diu hi kiti le, boina kinei jouse la ka sei masang khel khel uva ama, kin hin gong jin, tu chung kin hi amasapen a ama gon ahi. Kihat mo hen lang kilhinglel lheh jongle, ordination na hung hi jou teng le, chatui cha hi jongle, bol ding kati, ati hin, aman ahin sei e. Aman ahin sei phat na chu ka gel a hile, kei jong chun ipin ka pang thei diam kati chu ka hin gel in, chupan jong, henge hin gong in ka pan thei thei a ka hung pan de he. Ti chu ka hin seipeh a. Hia hi ama hin thil hin go ahin, insung lang hen lang, houbung sung lang lang thil jouse hi, ama toh ka u hin, ahin go lhon a in jong hin dol a sum le pai jong, amani hin eipohdoh peh u hin, ka u teni hin, ka u hao, ka Nehao hin, ka u hel hin, hitabang kin ho hi hung ma, tile tunia hitabang dinmun a ka din thei hi amani jal ahi. Amani jong hi insung hi chapang ho jong hung tam tan, army retire ahin. Hichun insung family alet tah jeh in hahsa lheh lhon ahin. Ahivang a hi apenpi khel kahi jong kei chunga pan ga lah ji ho hi. Pi kasah ji he. Tin, tiang le, Mahur langa konin ka pute ahungin ka pu Mang jong ahungin ka pute lah aneo pen ahin, ka nu sopi ho lah aneo pen. Ama chu ama le hung ding le pante umna, ama hi je. Pute lah aneo pen ahin. Ka pu len pen pa hi insung thu a Manipur a kalsong ding tarik 15 ahi. Hi ama hung thei lou ahin. Hia chu ama hi, ama jong hi damlou ahin. Ahivanga chu hung teitei jin ahi, ngailutna jal teng ka pu Lhun lam khatvei hin dinpeh le kipa um inte. Ama hi, kipa um e to ta. Ka u nu, ka u Hao, loinu apa hi ahi. Upa Lhun lam mai Presbyterian a upa ahi. Ka lolhinna jouse a mi sanga ei kihapapi ama ahi. Ei ha tilkhou a ama ahi ji ahi. Ti hin, tu sunga jong hin damlou tehse hitan, kong kon bih beh hin ahivang a hi. Hung kigo tun tun jeng hin kipa um kasa mong mong. Hiti le ka nulhing khatvei hung dinpi le kipa um in a. Ka nulhing ama hi, tu kit a le ka pute lah a chanu len pen ahin, ama jong hi, insung boi le lui jong le hahsa tah hung kalsong in, chuteng le ka pi Lhaithem, ama jong hung ding le phante. Ama jong hi ka pupa alen pen, pa sopipa jinu ahi. Tua songkong a kona hung, ka nu Lhaihin, chuteng le ka nu Kholva, Pu Letlut hung ding le phante amaho hi. Amaho hi songkong a kona hung hi ve, tu tauvin. Ka nu Vah khu ka sumil thei lou ahin. Silchar a church jona ka um lai uva chu ama toh nilhah seh le maicham ka sem khom jiu ahi. Ama hi Pathen a hatah sepai pension ahin. Ahivang a hi Pathen a hatah hin ama toh maicham limtah a ka sem khom jiu ahi. Abanin tuhin Nengboi le aloipa hung ding lhon le phante. Ama hi, ka pi Lhaithem chanu ahin, hung tou lhon to. Ama hi aloipa kicheng thah lile lhon ahin. Khulang Dimphai lang hi lhon in. Tua Delhi che ding ahiuvin. Hiche masanga chu amaho hi tua program kigon jah jah chu hung lhon ahi. Abanin chuteng le, Hoinu, hung dinpi le pha inte. Ama jong hi, Chennai pa ama dingnu sopinu chu jin ahi. Hahsa lheh jong hung in, chuteng le mission langa konin chung, min len jong ka mu in, chuteng le, ka ga mu hi um sau sau in. TSA President pu khatvei hin dinpi le kipa um inte. Ama hi TSA President Jiri and Tamenglong a ahi je. Amin hi Seijalen. Kum khat na chu phaitol kom tah khun ka accident kha in ipi le ipi kitoh ham. Ahi chunga chu TSA ten nasatah in eiboipi in eina cho hing kha jin. Kei hi man lou lou a hin melse tah tah in ka kisukha jin. Ilou them them ahin. Man eina huhdoh jin ahi. Ka mang sot tan hijongle, kipa thu hi kisei chim thei lou, kisei lhing thei lou kati na jo ahi. Tuna hi sei ding hi tamtah avat nalai jin. Jongle kasei hai jong tamtah hung um kit nalai ding ahin. Jongle kisei hai jouse jong, kasei hai ahi tin lang nei lahpeh uvin lang sei nom lou hilou jo ahin. Tin kasei lhing lel ho jong khatvei din chunga kisei hi jeh a kisei lhing lou ahi tin. Nei gel. Pastor pi Nejao khatvei in dinpi le kipa um inte khatvei le le. Pa um e. Ama hi, phat seh a hi eidinpi ahin. MLA kihen na i bodyguard ti dan ham khat dan ahi. Ahin ei guard le le jing ji hin. China bol ding chu ti kha ding eiti jin. Kati le ka thilbol na ho ahin, alhing lel ding ho ahin aman hin mu keu jin. Ahin seipeh ji hin. Ama guide na jal a jong chan kipah hin, ama um jeh a jong hin kei jong nasatah in ka lungmong in, tin ama hi ka u toh min thakhat le le kit lhon ahi. Ama hi kei jong hin nasatah in tun beh a ga ngailut ahi. Hintin, Pa Helkhohen khatvei in dinpi leu phante. Khatvei ga ding o. Ka me. Ama hi mun chom chom a ka chen tah jeh u thu hin ka pa dam lai a chu ama hi ka bebul pa u ahi jeng ahi. Ka pa hin bebul a ana man ahi. Hia ka chanchin u hi ka nu ka pa chanchin hi ama hin abon a hesoh ahi. Midang sang sang ama hin ahet ahi. Ka pa hi houbung upa ana hin ama hi be a ana man a ana kihe u ahi. Tele pi Ngahting khatvei hung ding le phante ka sumil del e. Pa me. Khomun nom a ka chen uva chu ama hi aloipa dam nalai ahin. Ama hi meithai cha ahin. Ahivang a hin tu chunga jong hi relationship lang behseh a titah a chu close ka hilou ahi. Ahivang a hi sum tamtah hin senga ti ahi. Gunchu tah a hung lha hin ka ga gel ji le, kipa um ka sa in neo lai hinkho ka geldoh jin, ka pu dam lai ho ka ga geldoh jin, ei ngailutna ho jal in pa thu ga sei tin abanin tunia hin mipi hung kikhom ho jouse. Hitabang tah a nei ga ngailut numa program ho nei ga umpi ho ka gel a kei chan dingin lom ka kisa pon. Hiche ho jouse hi, Pathen mina nanghon thil nabol u ahi jeh in nangho jouse chunga kipa thu avel vel a ga sei hin Pathen in nabonchauvin phatthei naboh peh tau, naboh cheh tauhen. Tuhin ka loinun phat hin mang intin chuchu keini phat chai, keini phat chai jou teng le, Pa Thangchan, Jo a, kei la sem kati, kei chol tange, ti la chu hin. Kei chol tange, athi ding mun a kanom jeh a chu kei chol tange chu kana sem hin. Tua hi hile, kei tong tange kati kit nalai de. Kipah e. Phat chun mang ni lhung dih chan e. Ipi jongle, anopna nai sei hin tin. Hitobang phat hoi, phat pha, phat loupi eipiu hi Pathen hi jeh in amasapen a chungnung Pathen chu thangvahna le loupina choiatna maipiuvin ahi. Chuban le, ipi dinga, tuni lai kong kitoudoh a, kong toudoh a patna chu mitlhi pot pot ding ham tile, amang tobang in na. Ajeh chu ka inneipu athi ding tasa, thum vei jen athi dinga lum ahin, Pathen henga mitlhi lungin taona kana mangin commitment kanei. Pakai, ka inneipu hi khatvei nei huhhing peh in lang khatvei dingin ahinkho extend bolpeh in lang nangin nadei dei in mangin tia kana pehdoh ahin na. Pathen in kataona san ho chu kavetna le mi jousen Pathen aumnai tin henauve ahinla kei kamit tah in mi, themkhat theisetna Pathen aumna ho chu tunia kamu kagel le na kipana mitlhi hi. Chuban le, keiho in tuni hi a pastor hina pai kilom hilouvin hiche dinmun ahin phah thei hi, hiche pa jeh lop joh hi tin kasei nom in. Ajeh chu, thina thipna ahiloule thil dang jeh a, hitobang dinmun hi changhoi kahi hon pon. Thina thipna neilou kahiuvin, genthei te, vaicha te kahiuvin. Mi vet dinga tulai chu vannoi mi chun, Pathen thu henlang tahsa hijongle, anei dom, abol thei dom ho chu mi hetna hin keiho vang chu chihna lang jong mi kapha pouvin hetna chihna lhagao lam a kalhasam uve, hinla kabol thei pen u chu ipi ham. Kajo khamkham uva Pathen henga mitlhi lunga katao uva, Pathen a kakingah u chuban le, ka inneipu hin adang hinna vang chu tamtah nei hi ama hinkhoa, kajildoh pen le mipi ho henga ka inneipu hinkhoa pat a kahin tilkhou nom u chu, itobang genthei hahsatna um jongle, ithoh hat popo a never give up kati nom in na. Ama hinkhoa kalanna hi, ama hi, a brilliant na, alunglen in, athoh hat in, a patient in. Kei vang chu toh lang in kagang in, sei lang lang kaging in vang a, kalung hi ning lou e, ajeh chu, ga sei ding chun, mi bang chun kinei jou be ineo a pat genthei hahsa kithoh kha be lou hi chun dammona chungchang tilou ama hile a practically a genthei hahsatna tamtah hin thohna na hi chun athoh hat in na. Hiche athi dinga lup lai a chu akigel kha thei hin kadam thotho ding, kahina ding khat chu kahi thotho ding tia. Chu chu kagel a le, lou le ai tamtah kipen na ma chun thi ding kahi ding kigel gel kana lou ding na. Sung chunga tui kisung tabang ama vang chun kadam ding ahi, kadam ding ka nikho khat le, ipi ham in chena jong, mi chunga le hi mi khat kahi thotho ding, lhagao lama jong kabol ding khat kabol thotho ding tin never give up na, chu lunglhahna nei hi. Chu kei jong eitilkhou lheh in ken jong kabol thei pen chu, kajo chan in kaji hinan sum le pai kahol in kum li sungin lupna dalha lou a um ahi. Chuchun, kahin jan in, Pathen toh thu in ka insung u chu ajou in Silchar lama um ho in, ija phat tapon ka upa in thusim sei, neo a pat na genthei khat le khat jong sum le pai a, kithu jou lou kahiuvin ajeh chu, ka dinmun u poh lou jeh chun akihase thei pon, thum ding ngai thei pon, mei thei thei ti chun kan kute ka sopi le nao chu hahsat lou jeh a ka mei tah jeh. Amahon ngailutna sangpen in eidom uvin, sih mite in lungmul a jon tah in eidom uvin hichan hi, kahung phah thei u hin. Amahon hin sei jong le keima kamchang tah in, ka inko hi jeh ahipon, ka nu ka pa le ka sopi ho jeh a jong hichan kahung phah thei in tun ka lolhin kati pon, hiche kipa nikon amahon vang eilhah peh thei tahih uvin. Jong avel in amahon chunga kipa thu kasei in. Nia chun kipa thu chu, ahin sei soh tauvin acham lam, chamkim a vel khat kahin sei nom chu ahile. Keinin, Pathen thangvahna kin gon kinei jongle alolhinsah chu Pathen in khatna. Anina chu tuna CBSI panpi u ka u, minister, area pastor hin chuban le hiche dinmun, amun chat hin tosah chu Pu Minga hin na. Ama hin, Pathen thu a, kouna, commitment kana nei pa chu Pathen, nangin sudam in lang nadei in mangchan teng le, alampi hin komu pi chu pu hin na, kasumil thei pon. Chuban le ama hin angaisang mama in achapa gol in abol in ache neose Pathen thu le lhan tahsan lhagao in support bol in le. Ama toh kivop ma AI man toh a pat in atahsa jong ninin ahung dam in eiho bang bang in, amasa chu amai chu ngaicha pom bang hin tu hin ama hi eiho bang bang normal in. Chuban le Pathen lungset in imacha hi hi jong le, nute in muchi khat itu va, ipi ham thing, ga tamtah aso bang pon ka insung hana AIM ministry a an toh a pat hin thil neocha kabol lhon jong le blessing na kabolna lam la chu lolhing jing in. Chu kagel la la lamdang mama jing in. Pathen koma itumna banga chu commitment chu ka fulfill le Pathen a blessing eibol kit lhon in na. Chuchu ahile masanga genthei hahsat ho jouse chu neo neo in Pathen step by step in na in dom lhon in le Pathen thangvah lou thei kahin poi. Tunia thil kibol hi nei ji ahilou le pastor hitai ti jeh a kibol hi pon Pathen in thina a pat na eikaidoh lhon a, chuban le eidop sang lhon pa chu, tuni thil golvah hi Pathen golvah hi bou in na, mihem a hi pon, kei neiphu a hi pon, Pathen golvah hi. Keinin program gu jong la lolhinsah chu, mipi ho nahiuvin, area pastor te ho, pu te ho sah le lhang a, gamla tah tah ngailut sang tah nei a, Mahul lama hin, chuban le Silchar lama houbung mipi te lamkai ho hin, khosung ho, adin khosung miten kakipah mama jing in, keiho insung kin jin mi ni mi thum khanglai te ho jong, hall hi thupi tah neisah peh uvin. Chuban le haosa ho hin, chuban le tucha becha ho hin, kipa thu seijou lou kahin phong in, chuban le achaina pen in kipa chungnung chu ka u teni Kou Hal le Kou Hoinem hin, ka u teni Kou Hou le Kou Ni hi amaho chunga jong kipa thu nasatah in. Keinin neo jo kahi lhon in ipi thilgon nei jong le, amahon mi upa hina a, lunggel ngaito ho chu eisei khompi uva, tha le lung eisei uva, hitia chu eibop mo le chu program hi ikilolhing ahin. Hichun Pathen henga kipa thu le hung kiman lona chu chamkim hih jong le chamcha kahin sei in, chaina pen a, tunia kahung kitna nom u chu, keini nupa banga hi seidoh theilou, genthei hahsatna, personal problem, family problem, thil tamtah nei ding a, never give up kati nom in na, ka neipu tabang in. Lungneo hih uvin, tabang hahsatna, gentheina, natna, henlang sum le pai hahsatna le, ama bang in lunglen uvin lang, thup popo uvin lang, taona mang leu chun, nangho lang nadop dop diu kati na. Ama chu chihna lang jong lekha jong sang poi, thepna jong them poi, hijong athuh hatna pa chu athuh hat in, kin chu chung chun a Pathen henga katao le Pathen in eimuso hih uve ti chu neokhat sei thei hih ung le, kahin sei hin kipana maicham toh, chu chomcha kahin sei in ti, mihem hina seikhel seiram jong le kingaidam un tin. Chuban le kipa thu hi kamchang seh seh a hithei lou hih chun, naboncha chung uva kakipah soh kei hijong le, kamchang seh seh lou thilpeh neokhat beh kapeh lou le kakipah chamkim lou ding dih chun thilpeh neokhat khat kahin peh nom a um in, chuchu ka u teni Kou Nem toh Kou Ni hung chin houbung lang le khat langa peh ding lang choi hon lang hung. I gon nauva minister a eipanpi ka u Pastor Limang, Haokip area pastor pu. Anina in, tunia ka naopa Thangcha, nang na upa, nang jeng hoi lheh in, athusim hon jong kibang in, thina tep khat chihna hi hon in. Tuni hi Pathen program hi na, kati nom in. Pathen in thil agon hin hi chun, keihon imacha thilpeh lentah kanei jou pon, hijongle nasadon ni ding neo khat kapu. Abanin hepu, ama jal a hi tuni ordination program hi chang thei hin, hichun Pu Minga, Pu Minga. Abana hepi jong hung pei pei le kipa mite, ama jong gam Diphu a patna ngailutna neitah hung jih pu ni. phat na Phutol haosapu keiho dinga katupau jong ahin, hijongle ama hi two in one ati ho ko hin ni, hichan ama hin ijakai, akhosung hi eina phalpeh lou, kalut hon a pat in ngailutna neitah in, insa hon hijongle tuchan ngailutna neitah a khum mi a eisan hon a in jouse, avat hahsa jouse doh hon hi, Phutol haosapu Nehsangho. Tun, aya kan sei hi, kan neipu hi mi adang tabang lou hin, Silchar lama um houbung mipi toh thusim akeh khat in naja tapouvin. Suhtoh le mebeh ngan chang a ichan hung kigei hin. Hichan ama pastor hina dan kithopi area langa pastor ho hen lang, koi hen lang mi atam in. Chuho chu tuni kipa nikho a geldoh lou thei kahi pouvin. Aja ban ban kong tin Pastor Nehjahou. Bana, Mimin, Lalpani, Field Superintendent, kei dinga kasopi, Haokip la ama e vum ho. E sopi momo. Ana AWC Secretary, U Thanglin. Acha, area pumpi, Thanglin Tawang pi. Kapute atam jongle, pi dinga atam jongle, ahung penpen jeh kahol jingin, kapu pa mang hin kipa min ti. Bani, tutua laiya houbunga, Upa Thanga, Upa Thanga. Chairman, ECA, houbung chairman. Bana Secretary Kaisem. Nangni jal a jong. Nei pu chan hin. Abana ka u, ka u har. Gom sa mai ta mi upa hina jong chu ban le. Anaopa lai houbung a lutna sa mai. Ina kaya lai matuma kong hin kipa vetsahna. Abana hepa, Pa Paoneithang, Upa Paoneithang. Ama le ka u har hi, chapa har, pa har. Chi program a. Bana, insung mi chi hi jong le, tuni chu eiho, Custom dungjuia upa neo jo nikhom hi jeh chun, tuni mi naopa teni, naopa in a, kin anei nikho, kipa nikho vetsahna na, ka upa uvin khat kan sohpeh u ahi. Ka u Nehhou. Tuchung program hi ka tetpi nam le kipah lheh ding in ama la nam ka pon hi jong le, ama mitchang a achan ni le, achin ni le, achapa hitabang athisa, ahilou le dammo hung hingdoh a, hichan le hung kipapi na ni kichin ding ka nu neo, ka nu neo pang. Tuchung kipah tah in ka neipu, chi hung hin, pastor ordination hung hin sopi le nao sungsa la um houbung mipi te hon, i kipapi in thilpeh lou tamtah hung so in, achung uva kipapi in lou lou kan pu in, Yang abonchauvin kipa thilpeh kape nom in ahivang le, chu kan jou pon, alah in, kipa vetsahna thil eibolpeh ho chu lethuh ding chu kati pon, kipa vetsahna thu kei sese ga sei chu nung kasei hih in. Tunia kapat chan kan pe nom in hichu, upui nu le kipa um te. Ama hin, coat 18,000 man koi hin, Mercy kasah uva na 2,000 kati ve na 16. Kei hi kikoi ding lang ikoi jou lou ding ama hin. Keiho family friend kahi le. Ngailut le chungnung pen a coat akoi peh hi. Lerneo chu nei le, tua akia hi, akuipi hi in ama chu hung talou jing lama kipe tan tin. Tuin a chu, nungah teni, medical nurse teni. Nungah hat to, nungah valam hat lungset tah in kipana jal in hung han le kipa mite. Tua nungah valam hat, bana nungah hat. Mani clergy, tua pastor ho, na kia jiu, isung ko chung chung mi, kipai chung mi, ahui na kia jiu ka. Adang ka upa ti ho chu in langa kahung talou jin a, tuin houbung lang. Iti houbung. Houbung lang kavet le, kahopna ding hi poimo kasah in kahung sei le kamu hi ni chun. Tuchung houbung ten pan neilah peh u hi, asuma sah ding le ima kasah lou lou ding hi, Pathen in phattheina boh in tin, kipa vetsahna in chu hi houbung, tray hi li kan choi in, houbung lang khat neilah peh u kipa um inte. Houbung hon pan neilah peh u hi. Ana TBA houbung, ipi jong sumil thei hipon. Tua i kikhen vang uva masanga houbung khat ning kan nei pu, chulai a EC a hung lut tela chu, khat nai ni kivop mo hin chu chung kiu hilouvin. Tukum, tuchung ka program ho hi TBA langa pani jat ham khat nei la ho hin kipasatna TBA ho. TBA ho. EYD te, youth langa EYD, EC a EYD. Nangho panhatna jal a tuchung hi i lolhin u hi. Kipa vetsahna in chi kan pe nom uve, EYD lamkai ho. EYD langa khat. Tua chu nute langa kipa vetsahna khat, pe nom uvin, nute langa. Nute langa khat hung vo, secretary ham. Le youth club langa. Koima. Youth club president, secretary. Chuban le lungset tah a program kisei teng jongle, hall ni phetpeh kit uvin, keiho vang chu alou thei lou a, jinga kache ding tah, hall ni phetpeh uvin lang. Kei phat chan chu tante, min hina seikhel bolkhel jongle, kei ngaidam ute.